Josué était un grand chef militaire. ʻO Iosua, ʻo te tahi ia faʻatere rahi nō te pupu faʻehau. Il prit la place de Moïse à sa mort. ʻO tei rave i te parahiraʻa o Mōte i muri mai i tōna poheraʻa. Et un jour, E i te hōʻē mahana. il fit convoquer tous les dirigeants d'Israël. Teie ʻoia e tītau nei i te mau faʻatere atoʻa o ʻĪteraʻera. En un lieu appelé Sichem. I te tahi vāhi ʻo tei piʻihia ʻo Setema. Il était sur le point de mourir. Tē fātata ra ʻoia i te pohe. Et Josué leur adressa un dernier discours. E teie ʻo Iosua e faʻatae nei i te tahi parau hopeʻa nāna. Et pendant son discours, E i roto i tāna parau poro. il avertit le peuple d'Israël au sujet de leur idolâtrie. Tē faʻaara nei ʻoia i te pupu o ʻĪteraʻera i te parau nō tā rātou haʻamoriraʻa ʻītoro. Il les avertit que le jugement de Dieu tomberait sur eux. Tē faʻaara nei ʻoia ia rātou i te parau nō te haʻavāraʻa o tē riro i te topa mai i niʻa iho ia rātou. Sauf Maori rā. s'ils vivaient pour le Seigneur. Maoti rā ʻia ora rātou nō te Fatu. Dans la parole de Dieu, dans Josué chapitre 24, I roto i te parau a te Atua, i roto i te Iosua i te pene 24, le verset 15, ʻīrava 15. il déclare ceci. Teie tāna parau. Et si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, E mea ʻino ia ʻoutou ʻia haʻamori ia Iehova. choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir. E faʻataʻa na ia ʻoutou i teie nei mahana i tā ʻoutou e haʻamori. Vous voulez servir le diable ? Suivez-le. E ʻo te mau atua nei o tā ʻoutou mau metua i haʻamori ra te tahi pae, ʻa peʻe ia i te reira. Les dieux que servaient vos pères au-delà du fleuve. Te mau atua o tā ʻoutou mau metua o tei haʻamori i te tahi pae pape ra. Les dieux des Amoréens dans le pays duquel vous habitez. Te mau atua nei o te mau ʻāti Amori nei o nā rātou o te fenua tā ʻoutou e parahi nei. Mais moi, je vous dis, ʻĀreʻa ʻo vau, tē parau atu nei au ia ʻoutou. Moi et ma maison, ʻĀreʻa ʻo vau e tōʻu nei ʻutuāfare. nous servirons l'Éternel. E haʻamori mātou ia Iehova. Chers amis, Mau hoa here. Josué déclare, Teie ʻo Iosua e haʻapāpū nei. Même si chacun de vous servait d'autres dieux, Noa atu e haʻamori ʻoutou i te tahi mau atua ʻē atu. d'autres idoles, Te tahi mau ʻītoro ʻē atu. il n'y a aucune différence. ʻAita e taʻa ʻē i te reira. Il dit, moi et ma maison. E tē parau ra ʻoia, ʻāreʻa ʻo vau e tōʻu nei ʻutuāfare. Nous avons tous, E ʻua haʻamori mātou pāʻatoʻa. tous, Mātou pāʻatoʻa. du plus petit au plus grand. Mai te tamariʻi e tae atu i te taʻata paʻari. Nous avons tous pris la décision. ʻUa rave mātou i te faʻaotiraʻa. Nous allons servir l'Éternel. E haʻamori mātou ia Iehova. Et c'est la décision, chers amis, que chaque personne ce matin, E te faʻaotiraʻa ia nō tātou e te mau hoa here i teie nei poʻipoʻi. où que vous soyez, I te vāhi ʻoutou e pārahi nei. dans votre salon, I roto ānei i te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra, i te ʻutuāfare, i roto ānei i te fare tūtū, ou dans votre chambre allongée, sur votre lit, i roto i tō ʻoutou mau piha tarava noa i tō ʻoutou mau. Vous qui regardez cette émission, ʻOutou e hiʻo mai ra teie nei faʻanahoraʻa nā tātou. vous devez choisir E au ia ʻoutou ʻia māʻiti. qui servir. ʻO vai rā tā ʻoutou e haʻamori. C'est un choix à faire, chers amis. Hōʻē teie faʻaotiraʻa e au ʻia rave, te mau hoa here. Les dieux qui se manifestent aujourd'hui sous différentes formes. Te mau atua ʻo tē faʻaʻitehia mai nā roto i te mau faʻanahoraʻa ʻē atoʻa. Ou le seul et vrai Dieu vivant. ʻAore rā, tō ʻoe ia Atua mau, ʻoia anaʻe te Atua parau mau. Qui allez-vous choisir ? ʻO vai tā ʻoutou e au i te māʻiti? Josué avertit le peuple d'Israël Teie Iosua e faʻaara nei te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. de choisir le Dieu tout-puissant. Te māʻitiraʻa i te Atua pūai. De le suivre. I te peʻeraʻa iāna. Plutôt que suivre d'autres dieux. I te peʻeraʻa ia te tahi mau atua ʻē atu. Chers amis, Mau hoa here. le 11 janvier 49 avant Jésus-Christ, I te 11 nō tēnuare 49 nā mua Ietu a fānauhia mai ai. Jules César Jules César. décida de franchir le fleuve de Rubicon. E ʻua faʻaoti ʻoia ʻia haere i teie nei pape nō Rubicon. Malgré l'interdiction de Pompée, Noa atu te ʻōpani ʻetaʻetaraʻahia e Pompée. il a fait le choix de plonger son cheval dans le fleuve. ʻUa faʻaoti ʻoia i te rave ʻia faʻahopu roa i tāna puaʻahorofenua i roto i te ʻānāvai. Le sort est jeté. E ʻua topa tāna faʻaotiraʻa. Il marcha sur Rome. E ʻua haere ʻoia i niʻa iho ia Roma. Et il entra dans l'histoire. E ʻua ō ʻoia i roto i te ʻāʻamu. Ainsi donc, chers amis, E mau hoa here, teie tout comme Jules César, mai ia Jules César, nous devons aussi faire un choix. E au ia tātou ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. Dans la Bible, Moïse est un exemple. I roto i te Pīpīria, ʻo Mōte te tahi hiʻoraʻa maitaʻi. Moïse a déjà mis en garde Israël. ʻO Mōte tei faʻaara ia ʻĪteraʻera. Bien plus tôt qu'au travers des générations précédentes. Nā roto i te mau uʻi nā mua aʻe i te reira ia rātou. Lorsqu'il était mourant, il déclare ceci. Te taime ʻoia faʻatata ai i te pohe, teie tāna parau. J'en prends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre. Tē tiʻa nei au i te raʻi e te fenua e ʻite nōʻu ia ʻoutou i teie nei mahana. J'ai mis devant toi la vie et la mort. ʻUa tuʻu vau i te ora e te pohe. La bénédiction et la malédiction. Te maitaʻi e te ʻino. Choisis la vie, dit Moïse. E tē nā na ʻa māʻiti i te ora, rave i te ora, te parau ra Mōte. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia ora. Toi, ʻo ʻoe, mais également ta postérité. E ʻoia atoʻa tō ʻoe ra huaʻai. Chers amis, mau hoa here, Moïse, Mōte, a déclaré la même chose que Josué. ʻUa faʻaʻite ʻoia i te tahi parau mai ia Iosua. La même déclaration. Te tahi atoʻa parau tuea mai. À de nombreuses années d'écart. I roto i te tahi mau tau maʻiri. Et chaque génération doit l'entendre encore, encore, encore et encore. E te mau uʻi atoʻa e nehenehe rātou ʻia faʻaroʻo, ʻia faʻaroʻo tāmau noa. Le même message. Hōʻē ā parau. Ce que Josué a déclaré. ʻO tā Iosua i parau na. Oui, voilà pourquoi l'évangile ne vieillit jamais, chers amis. Nō reira, ʻevaneria eʻita ʻōna e morohi. L'évangile est applicable pour toutes les générations. ʻEvaneria e faʻaauhia te reira nō tātou i te mau uʻi atoʻa i tae mai i teie mahana. C'est une lumière pour toutes les générations. E māramarama nō tātou i te mau uʻi atoʻa. Chers amis, mau hoa here, il faut faire un choix. E au ia tātou ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. Nous avons à faire un choix aujourd'hui. E au ia tātou ʻia rave i teie mahana i te tahi faʻaotiraʻa. Nous avons à faire un choix maintenant même. I teie rā taime tātou e au ʻia rave i te faʻaotiraʻa. Quelqu'un disait à Alexandre le Grand, ʻUa parau te tahi taʻata i niʻa iho ia ʻAretanetero. Comment avez-vous conquis le monde ? Nā hea rā ʻoe i upoʻotiʻa ai i roto i te mau tamaʻiraʻa nō te haruraʻa i teie nei ao? Il répondit, ʻUa pāhono ʻoia. Sans hésitation. Mai te ʻore e ʻōtohetohe. Sans avoir hésité. Mai te ʻore e mataʻu. J'ai fait le choix de conquérir le monde. ʻUa rave vau i te faʻaotiraʻa ʻia nehenehe teie nei ao ʻia fatuhia i roto i tōʻu rima. Chers amis, si vous avez votre Bible. Mau hoa here, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau Pīpīria. Dans l'épître de Jacques, chapitre 1, I roto i te ʻepitetore a Iakobo i te pene 1. Le verset 6, ʻīrava 6, 7 et 8. Te 7 e te 8. Jacques nous dit ceci. Teie tā Iakobo e parau mai nei ia tātou. Car celui qui doute ressemble aux vagues de la mer. ʻEiaha e feaʻa, ʻo tē feaʻa ra e au ia i te ʻaru miti. Agitée et soulevée par le vent. I patuhia e te mataʻi e te fetoʻi. Le verset 7. ʻĪrava 7. Qu'un tel homme ne s'imagine pas obtenir quoi que ce soit du Seigneur. ʻEiaha hoʻi te reira taʻata e manaʻo e faufaʻa tāna e noaʻa i te Fatu ra. Son cœur est partagé. E taʻata ʻāʻau piti ia. Il est instable dans toute sa voie. E te pāpū ʻore i tōna ra atoʻa mau haereʻa. Chers amis, Mau hoa here. Sommes-nous instables Tei roto ānei tātou i te pāpū ʻore dans notre relation avec Christ ? I roto ānei i tō tātou ʻatiraʻa e te Fatu? Sommes-nous instables Tei roto tātou i te pāpū ʻore dans notre relation avec Dieu ? Tō tātou ʻatiraʻa e te Atua. Est-ce que notre relation avec Christ ʻUa riro ānei tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua est vacillante ? E mea māmā noa te reira. Où nous nous situons ? Tei hea tātou i te tiʻaraʻa? Sommes-nous totalement engagés avec Christ ? I roto ānei tātou i te oraraʻa pāpū i roto i te Mesia? Notre Sauveur, Tō tātou Faʻaora, notre Seigneur. Tō tātou Fatu. Chers amis, Mau hoa here. Où nous nous situons ? Tei hea tātou i teie nei taime? Beaucoup d'entre nous E rave rahi i rotopū ia tātou. sont vacillants sur notre manière de vivre. ʻO tei ʻore i pāpū i roto i te oraraʻa o tā tātou e ora nei. Et Jésus lui-même met en garde les hypocrites, les gens qui prétendent une chose E ʻo Ietu atoʻa teie e faʻaara nei i te mau taʻata atoʻa e te ora ra i roto i te oraraʻa pāpū ʻore. Et qui en vivent une autre chose. E ʻo tē ora ra i roto i te hōʻē oraraʻa taʻa ʻē mau. C'est une grande lutte aujourd'hui dans l'Église. Hōʻē teie ʻaroraʻa rahi e ʻitehia ra i roto i te ʻĒtārētia. La manière de vivre. Te huru oraraʻa o te taʻata. Il existe des proverbes que nous connaissons tous. E rave rahi mau parau atoʻa tā tātou i mātau na. Des proverbes qui nous sont familiers. E te tahi mau parau paʻari ʻo tei mātau maitaʻihia tātou. Hésiter, pātoʻi ānei, c'est tout perdu. ʻOia hoʻi e ʻereraʻa ia tātou i te mau mea atoʻa. Un deuxième proverbe, chers amis. Te tahi atoʻa parau paʻari. Ne remettez pas au lendemain. ʻEiaha e vaiiho i tā tātou faʻaotiraʻa nō ananahi. Ce que vous pouvez faire le jour même. I te mea ʻo tā tātou e nehenehe e rave i teie ra mahana. Un troisième proverbe, chers amis, te tahi atoʻa parau paʻari nō tātou. Qui nous dit ceci. ʻO tei parau mai ia tātou. Quand vous hésitez, ʻia feʻaʻa tātou. Sur plusieurs voies, i roto ānei i te rauraʻa o te mau ʻēʻa. Eh bien, chers amis, mau hoa here, ʻia ʻite mai ʻoutou. Prenez toujours la voie la plus douloureuse. ʻA rave tāmau noa i te ʻēʻa e māuiui ai tātou. N'hésitez pas. ʻEiaha tātou e haʻapeʻapeʻa, e mataʻu. Ne soyez pas comme cet homme instable. ʻEiaha tātou ʻia riro mai mai teie taʻata tei ʻore pāpū i roto i tāna faʻaotiraʻa. Prenez une décision maintenant même. ʻA rave i te hōʻē faʻaotiraʻa i teie ra taime. Faites-le aujourd'hui même. ʻA rave i teie ra taime. C'est ce que Josué déclare. Mai tā Iosua i parau na. Le même message E teie parau atoʻa. Retentit encore et encore et encore aujourd'hui. ʻO tei faʻaroʻohia i teie mahana atoʻa. Moi et ma famille, ʻĀreʻa ʻo vau e tōʻu nei ʻutuāfare. Nous servirons l'Éternel. E haʻamori mātou ia Iehova. Ce grand héros de guerre militaire. ʻOia hoʻi teie ʻaito faʻaroʻo i roto i te faʻehau. Ce grand chef leader d'Israël. ʻOia faʻatere rahi nō ʻĪteraʻera. Qui les a conduits de victoire en victoire. ʻO tei arataʻi i teie nūnaʻa i roto i te mau upoʻotiʻaraʻa. Les rappelant toutes les victoires que leur a accordées l'Éternel, le Dieu Tout-Puissant. Te mau upoʻotiʻaraʻa ʻo tā te Atua i hōroʻa i roto ia rātou. Et il dit, E tē parau ra ʻoia. Servez Dieu. E tāvini i te Atua. Servez Dieu. Tāvini i te Atua. Et vous vivrez. E i reira ʻoutou e ora ai. Car servir les autres dieux, Nō te mea hoʻi te tāvini tātou i te mau atua ʻē. C'est mourir. E pohe te reira. Quant à moi, dit Josué, ʻĀreʻa rā ʻo vau, mai tā Iosua i parau. Moi et ma maison, ʻO vau e tōʻu nei ʻutuāfare. Eh bien, nous servirons l'Éternel. E haʻamori mātou ia Iehova. La Bible nous raconte l'histoire de plusieurs personnes. Tē faʻahiti nei te Pīpīria ia tātou i te mau ʻāʻamu o te mau taʻata e rave rau. Des personnes qui ont fait le mauvais choix. Te mau taʻata ʻo tei rave i te faʻaotiraʻa hape. Nous allons commencer par Adam et Ève. Tāmata tātou e tiʻo mai i roto ia Atamu rāua ʻo Eva. Adam et Ève ont dû faire un choix. ʻUa faʻaoti rāua i tā rāua faʻaotiraʻa. Dans le jardin d'Éden. I roto i te ʻō i Etene. Eh bien, c'était leur choix. Tā rāua ia faʻaotiraʻa. C'était leur choix. Tā rātou ia faʻaotiraʻa. Et même leur fils. E tā rāua atoʻa tamaiti. Tout comme Caïn. Mai ia Taina. Qui avait décidé d'assassiner. ʻO tei faʻaoti i te taparahi pohe roa. De tuer son frère Abel. I te taparahi pohe roa tōna tuaʻane ia Apera. C'était son choix. ʻO tāna ia faʻaotiraʻa. Un mauvais choix. Te hōʻē faʻaotiraʻa hape mau. ʻIno. Tout comme Abraham. Mai ia Aperahama. Abraham, notre père. Aperahama, tō tātou metua. Qui avait décidé de se laisser emporter par la demande venant de sa femme. E ʻo tei faʻaoti e vaiiho nā te aniraʻa a tāna vahine i parau mai iāna. À savoir, coucher avec sa servante. I te taʻotoraʻa ia i tōna ra tāvini vahine. C'était son choix. Tāna ia faʻaotiraʻa. Un mauvais choix. Hōʻē ia faʻaotiraʻa hau ʻore. Tout comme le roi David. Mai te ariʻi ʻo Tavita. Nous connaissons son histoire. ʻUa ʻite tātou i tōna ʻāʻamu. Qui a tout fait. ʻO tei faʻanaho i te mau faʻanahoraʻa atoʻa. Pour obtenir la femme d'Urie. E nō te ʻia nehenehe ʻoia ʻia fānaʻo i te vahine ia Uria. C'était son choix. ʻO tāna ia faʻaotiraʻa. Un mauvais choix. Hōʻē ia faʻaotiraʻa ʻino. Tout comme le roi Akab, Mai te ariʻi ra ʻo Ahapa. Qui a mené le peuple d'Israël dans l'apostasie. ʻO tei arataʻi i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i te taivaraʻa. Qui a décidé de se marier avec Jézabel. ʻO tei faʻaoti i te faʻaipoipo ia Ietepera. C'était son choix. Tāna ia faʻaotiraʻa. un mauvais choix. Hōʻē ia faʻaotiraʻa ʻino. Et celui qui me fait pitié, E ʻo te mea, ʻo te taʻata ʻo tei arohahia e au, Judas, ʻo Iuta, qui a décidé de trahir son maître Jésus-Christ ʻo tei faʻaoti i te hoʻo i tōna Fatu iā Ietu Metia. pour 30 pièces d'argent. Nō te tahi noa taʻu moni. C'était son choix. Tāna ia faʻaotiraʻa. Un mauvais choix. Hōʻē ia faʻaotiraʻa ʻino. Et la liste continue. E i roto i te tāpura tē vai faʻahou atu ra te tahi mau taʻata. Et même aujourd'hui. E tae mai i teie mahana. Aujourd'hui même. I teie mahana atoʻa. Il y a des personnes qui ont décidé de renier leur foi. Tē vai ra te mau taʻata ʻo tei faʻaoti ʻore ai e tāmau pāpū i roto i tō rātou faʻaroʻo. C'est leur choix. ʻO tā rātou ia faʻaotiraʻa. C'est un mauvais choix. Hōʻē ia faʻaotiraʻa ʻino. Tout comme ceux qui ont décidé Mai iō rātou atoʻa tei faʻaoti. de quitter l'église. Te faʻaruʻeraʻa ia i te ʻĒtārētia. L'église de Dieu. ʻĒtārētia a te Atua. C'est leur choix. ʻO tā rātou ia faʻaotiraʻa. Un mauvais choix. Hōʻē ia faʻaotiraʻa ʻino. Tout comme ceux qui ont Mai iā rātou atoʻa. décidé aujourd'hui ʻO tei faʻaoti i teie mahana. de quitter la vérité ʻOia i te faʻaruʻe i te parau mau. pour s'attacher à des doctrines de démons. Nō te taʻamuraʻa ia iā rātou i niʻa i te mau haʻapiʻiraʻa a te temoni. C'est leur choix Mai tā rātou ia faʻaotiraʻa. de s'attacher à la tradition humaine. ʻO te haʻamau i roto i te faʻaotiraʻa, te oraraʻa, te faʻaotiraʻa o te taʻata. Pour s'attacher à des enseignements non bibliques. Nō te taʻamuraʻa ia iā rātou i niʻa i te mau haʻapiʻiraʻa e ʻere tā te Pīpīria e haʻapiʻi. C'est leur choix. ʻO tā rātou ia faʻaotiraʻa. Mauvais choix. Hōʻē ia faʻaotiraʻa hape. Arrivé à un moment donné, chers amis, E tae i te hōʻē taime, mau hoa here. À un moment donné dans la vie, Te hōʻē taime o te oraraʻa. Dieu leur dira, E parau te Atua iā rātou. Ça suffit. ʻUa navaʻi te reira. Ça suffit. ʻUa navaʻi te reira. Faites votre choix. ʻA rave i tā ʻoe faʻaotiraʻa. Un choix de style de vie. Faʻaotiraʻa i roto i tō ʻoe oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Vivre une vie selon les principes de Dieu. Te oraraʻa ia, tō ʻoe oraraʻa i au i te hinaʻaro o te Atua. Ou bien une vie de désordre. ʻAore rā tō ʻoe oraraʻa ʻaita e au i te hinaʻaro o te Atua. Et bien souvent, notre bac gris poubelle est plus ordonné que notre vie. E te tahi taime, mea au aʻe ia te mau fāriʻi peu o tō tātou ia faʻaauhia i tō tātou oraraʻa. Et après avoir adoré Dieu, E muri mai i tō rātou haʻamoriraʻa i te Atua. Nous sortons du temple avec une clope dans la bouche. E haere tātou i rāpae i te hiero o te Atua e ʻavaʻava i niʻa i te vaha. Chers amis, on ne se moque pas de Dieu. Mau hoa here, ʻaita tātou e nehenehe e faʻaʻoʻo i te Atua. Nous devons faire un choix. E au ra ia tātou ia rave i tō ʻoe faʻaotiraʻa. Maintenant même. I teie ra mahana. Vous devez faire un choix. E au ia ʻoe ia rave i tō ʻoe faʻaotiraʻa. Un choix. Tō ʻoe faʻaotiraʻa. Entre deux pères. I roto ānei i nā metua e piti. Car nous avons deux pères. Nō te mea hoʻi e piti metua tō tātou. Le Père céleste. ʻOia hoʻi tō tātou metua i te raʻi ra. Et le père du mensonge. E te metua o te haʻavare. Et si vous ouvrez votre Bible, Mai te peu e hiʻo mai tātou i tā tātou Pīpīria. Dans Jean chapitre 8, verset 44, chers amis. Ioane te pene 8, ʻīrava 44, mau hoa here. Jésus déclare ce texte, ce message. Teie Ietu e haʻapāpū nei, teie nei parau. Vous avez pour père le diable. ʻO te tiaporo tā ʻoutou nā metua i faʻatiʻa ia ʻoutou nei. Et vous voulez accomplir les désirs de votre père. E tē hinaʻaro nei ʻoutou e faʻahinaʻaro i te mau maitaʻi a tō ʻoutou metua ra. Eh bien, sachez qu'il a été meurtrier dès le commencement. E taparahi taʻata ʻoia mai te mātāmua mai ā. Et il ne se tient pas dans la vérité. ʻAore ʻoia i haʻapaʻo i te parau mau. Parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Nō te mea ʻaore e parau mau i roto iāna. Il profère le mensonge. E parau ʻoia i te parau haʻavare. Il parle de son propre fond. ʻUa paraparau ʻoia i tōna iho ra mau hinaʻaro. C'est un menteur. E haʻavare ʻoia. Il est le père du mensonge. E metua hoʻi ia nō te haʻavare. Oui, chers amis. ʻOia mau te mau hoa here. Nous devons faire un choix. E au ia tātou ia rave i tō ʻoe faʻaotiraʻa. Il n'y a pas de place dans notre cœur pour deux pères. ʻAita e nehenehe e fāriʻi e piti metua i roto i tō tātou ʻāʻau. Il n'y a pas de place dans notre cœur pour deux maîtres. E ʻaita tātou e nehenehe e tāvini e piti fatu. Nous ne pouvons servir deux maîtres en même temps, chers amis. E ʻaita tātou e nehenehe e tāvini e piti fatu hōʻē ā haereraʻa. Quel est ton choix ? E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa ? Tu dois faire un choix. E au ia ʻoe ia rave i tō ʻoe faʻaotiraʻa. Lorsque vous lisez la Bible, E ia taiʻo tātou i te Pīpīria. La parole de Dieu, I te parau a te Atua. De Genèse à Apocalypse, Mai te Tenete e tae atu i te ʻApotarupo. Vous trouverez des personnes qui ont fait leur choix. E ʻite ʻoutou i te mau taʻata ʻo tei rave i tā rātou faʻaotiraʻa. Choix. Tā rātou faʻaotiraʻa. Choix. Te faʻaotiraʻa. Choix. Te faʻaotiraʻa. Choix. E te faʻaotiraʻa. Chers amis, te mau hoa here. C'est un message pour toutes les générations. Hōʻē ia parau nō tātou teie uʻi e ora nei i teie mahana. C'est un choix entre deux destinées. Hōʻē ia māʻitiraʻa i roto i nā parau e piti, nā oraraʻa e piti. Le royaume de Dieu. Te pātireia o te Atua. Ou bien l'enfer. ʻAore rā, hāte. Quel est votre choix ce matin ? E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi? Quel est votre choix maintenant même ? E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa i teie ʻāteaʻa? Quel est votre choix aujourd'hui ? E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa i teie mahana? Dieu vous parle. Tē parau mai ra te Atua iā ʻoe. Là où vous êtes. Te vāhi ʻoe e pārahi noa. Si vous êtes dans votre fauteuil, il vous parle. Mai te peu tei niʻa ʻoutou i tā ʻoutou pārahiraʻa, tē parau mai nei te Atua. Vous qui êtes dans votre cuisine, il vous parle. I roto ānei i tā ʻoutou fare tāmāʻaraʻa, tē paraparau mai ra te Atua. Vous qui êtes allongé sur votre lit, Dieu vous parle. ʻOutou e tarava nei i niʻa i tō ʻoutou roʻi, tē paraparau mai ra te Atua. Il vous dit, quel est votre choix ? E tē parau mai ra te Atua, e aha tā ʻoe faʻaotiraʻa? Quel est ton choix ? E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa? Tu dois faire un choix. E au iā ʻoe ʻia rave i tō ʻoe faʻaotiraʻa. La vie. Te ora ānei? Ou la mort. ʻAore rā te pohe. Fais ton choix. ʻA rave i tā ʻoe faʻaotiraʻa. Choisis la vie. ʻA māʻiti i te ora. Choisis la vie. Māʻiti i te ora. Choisis la vie. Māʻiti i te ora. Méprisé et perdu, je suis indigne, brisé, sans espoir.